Ngoluké Mising aoko dance diwane do dance ém sola dung Tokjir Kathar Doley. Odokké bím kapé budém bipain, odokké processing ém appíngém A to Z video ngém nolum léngkan bidung, so appíngé ka:toka. So kapé régama Bauli YouTube channel sokké appíngém kumríksudung, so dia tokké bori bodung gela video kané takam régamém. Odokké sinum aipé emergency pé ngo video sém bonai panam pikang, kapila émyémílo ngoluké Tokjir Kathar ké dance diwane do bí dance ém iladung, odokké sinum booting ém bipanamé, sinum 9ta dokké dé, supak ké dé starting ladakbo, supak ké dé mane yampo 9ta dopé, ro 9ta dopé, 9:30ta dopé. Émkunamé supak kapé budém bipain kinmané ké dupé, buluk légapé sé video sém emergency bonai panam pikang. Ngo to duta number kolok budém bikabo, duta number kolok login gela. Émkunamé kinman ké dok légapé sé video sém bonai dung. Odokké nolu ka:toka kapé bím budém bipaiji. Agotpé nolu Jio Cinema apps dém download popai, sé ngokké dubo Jio Cinema apps dé, odokké odok níngapai. Sék sék download maji lomdanna download toka, odokké ngokké net sé ajjoko slow dung, screen recording nolu ka:dupé. Odokké bel kék bé kék kékpé alala bitak, Tata IPL aru movies, odokké bélé TV show émna dung, bel TV show bopé ngolu nílíkpai. Screen recording dém nolu aiyopé mémila ka:toka, sék sék booting bipé émna mél doji. Odokké ajjoko ngolu sotsal gímílo, émpai bíkké dé, mane dance diwane do édík dance ém sodoji, odok sé mane lenjena, view now émna, vote now, odokké play now émna sin dung, odok ka:lai sin, ba kekon kédok budém bilai, odokké ngolu booting now dok nípai, odokké sé ajjoko, ajjok time ém lai, odokké sé nolu ka:lai, tayate ngoluké Tokjir émna dung, odokké odo budém bipai. So télém níjel gela ngolu sé booting now dok nílíngmílo ngoluké successfully dakbo, so bím ngolu budém bidakbo na. So guys, nolu sémpé aru oino information kosin patíla dulídangmílo, agot topé information patíla dulídangmílo, ngok channel sém subscribe panam dém ajjoko sin nikpan suyoka.